Niggappaat kingumut takkuteqqippoq. Niggappaat peqatigalugit. Unnuk manna pulaartoqassaanga ataatsimik amerlanerusunik. Piggalluarisi. Unnuk manna pulaartorisassakka tamatumuuna marluupput. Taakkulu qatanngutigiimmata immikkoortillugit pulaartinnissaat akunnappallaasaqimmat marluutillugit pulaartippagut. Taakkualu nipilersortartutut aammalu ilaatigut timersornikkut ilisarisimalernikuuagut. Ilassilluarsigit qatanngutigiit Christian aamma Frederik Elsner. Ajunngilasi. Suu. Tassa siullermik dartissaavut. All right. Dartissuugut. Siullioriarut Christian. Pissanganarluinnarpoq. Qeqqa pingasorianassavat. Ja, ja, tassa kisitsillaqqisimassaqassi, kisitsissaava kisitsinnaluama. Niaqquma. Tre pil pingasut 20. Sungiusarsimavoq. Oh, 18-i. Kakkaak. Oh, tre pilingajak sisamat. 20 gange 3 plus 18 plus 4. Qassiua? Tassa. 82. 60 plus 18. 78, 82. Uanga kisitsinavianngilanga. Christian. 82. Taava. Nukarsuva. Yes. Ep. 18-i. Naa. Ala, tumpingajappat. Seks. Seks. Ai. Qassiuna? Ni. Ni. 18. 19 plus 6. 33. 33. 33, ja. Taava. Frederik. Op. Ai, Frederik. Frep. Frederik. Frederik. Mummi. Mummi. Alamma? 33. 33. Imminnut susunukku ukua. Ingerlaarsi takanna. Qujanaq. Siullermik pisarneq milillugu immaqa. Anerusussagunarassi. Qujan. Qujan tuneriarukku taava. Taamaalluni. Kissarpasik. Puigorniaqinasiit. Skål. Skål. Imiu mianersorsi. 39, aana. Ja. Nu ernga. Nuup imaa. Ajunngivippoq. Ilaana. Qatanngutigiippusi. Aamma inuit tamarmik amerlanerit nalugunanngilaat. Aamma uanga nalunngilara. Meeraallaat sulerisarpisi? Aamma taamaarujuinnavippisi? Naa. Naa. Uanga tassami. Soorunami pinnguartaqaagut, kisianni aamma uanga eqiagisarnikooqaara. Joo. Tassami ukiut tallimat nukarliinerigami. Joo. Inuusuttuaraanngoraangama eqiagisarnikuuara. Malinnaasarnikuuvoq kisianni. Angummanniarsaraa. Ja, ja, ja. Massakkut uanga malinnaaniarsaraa. Nallinnarnikooqaanga. Tassa. Nanortalimmi. Tassa nukarliulluni taamaappoq. Ila, tassa. Kisianni angajulliit kukkussutaat aamma ilikkartarunarpagut. Suu, taamaappoq. Kingusinnikkut. Suu. Kingusinnikkut. Kukkussutigilaartariarlugit. Taava meeraanersi taanna sumi meeraajusi peroriartorpisi? Nanortalimmi tassa tamatta peroriartorpugut. Orsuuteqartaqaasi? Qanoq? Orsuuteqartaqaasi? Orsuuteqartaqaagut. Tamakkutortaqaagut. Iginniiteqarsimasaqaasi. Tassa Christian suli qavatut oqalulaartarpoq. Ilaanni putumaleraangat. Kisianni soorlu ila eqqarsaatiga ataatarsi Qeqertarsuarmiuuvoq taava. Aap. Ilaqutaqarpiarnissaq taqqavaniippisi imaluunniit qanoq? Ja, angajoqqaap Nanortalimmi nuunnikuupput ilaqutaqarnit. Tassa suliffittaarami Nanortalimmi nuunnikuupput 81-imi. Aap. Qassernisaavillit? 81. 86 soorunami. Yes. Hej. Taamaalluinnarpoq. Taava timersorneq soorunami aamma aallutaarisimassagunarparsi peroriartornissaq ilaanni. Oqaluttualaarsinnaavisiuk? Tassa. Qanoq aallartippisi? Tamatta taama Nanortalimmi timersorpugut. Uanga arsarneq sammineruara. Taakku kingusinnik badmintoni sukujuillu. Siuteroq 43 arsarnikuuvugut tassa. Tassa aatsaat. Ilaqutariit anaana ataata aamma badmintonertartuunikuummata, misilillugu træneqatiginikuuarput. Tassanngaanniili aallartittuaannarlugu. Tassa badmintonertartut aamma illit ilisarisimaneqarluarputit. Aap. Nunatsinni assigiinngitsunik pissartaasarlutit. Massakkut qanoq ingerlava taanna pissartaasarneq? Tassa ukioq kingulleq ajorsarama saammarsarniarlunga nipilersorneq sammileqqinnikuuara. Naamik, tassa massakkut badminton unitsikkallarpara aallaqattaalaartussaammat nipilersorneq samminerullugu. Ja. Erinarsornermi qanoq sunniuteqarpit ilissinni, Frederik immaqa siulleq? Erinarsorneq aatsaat. Christian. Nipangilaqqaalaartoq. Toqqatserpunga. Kina siulliutikkusuppiuk? Uanga. Ajunngilaq illit. Okay, yes. Oqaasissaarutirpanga. Issiarujuinnassaaq. Ja. Tassani nipangerlutit. Erinarsorneq aatsaat aallartippara immaqa 22 ukioqarlunga. Kannguginikuunermi inunnut allanut takutillugu. Tuluttut erinarsortarnikuugaluarlunga kalaallisut aatsaat kingusinnik sammilerpara. Tarrarsuutit sammillugu erinarsornikuugattarlunga, ajorpoq, naak ajorpoq. Taava immiussakka tusarnaarluilerlugit ilaquttannut tusaateqqaarlunga aamma ajornavianngilaq. Taava aatsaat tassani 25, 24, 25 ukioqarlunga aatsaat iluamik tusaatilerpara. Tassa qamani piujuarnaqqaarnikuusimavat taava? Ilimanaq, ilimanaq. Claus Hammond. Suu. Illimmi, Frederik? Frederik. Naa, tassa uanga. Atilertuusimma. Ja. Ugguuna. Ja. Christian Frederik. Christian. Meeraallunga erinarsorneq ajorpunga. Timersortorujuugama aamma. Tamakku eqqarsaatiginngikkaluarpakka. Kisianni taava Qaqortumi nuukkama atualerama GU-mi kammalaatiga arlallit nipilersortarami. Taava aatsaat tassani tulleeqataasarpunga. Aamma uanga ittoorisorujuunikuuara erinarsorneq. Aamma taallakka ukiut immaqa qulit toqqoqqatinnikuuakka allamik tusaatinnik. Kisianni tassa GU-rama ammanerulerpunga nipilersorneq tungaatigut. Kisianni maani nipilersoraangavit Tunumut saattarlutit. Ja, taamani, siullermik. Kisianni. Tassa kisimiissimanngilatit, uanga taamani. Kisiannimi ilaat imaat aamma oqartoqartarpoq erinarsorneq, ima inuut nammineq pigisorujussuugamiuk. Taava imminut qaangernerugami allat saallugu erinarsorsinnaavoq. Suu. Arlaannik appilaarsinnaavisi? Taanna. Naalannangaaravit. Piareeqqigaluarpugut. Taava aamma inersimanerulerassi ilinniarnissiuk aamma AF-issernikuuvusi arlarsi? Uanga? Aap. GU-riarlunga ukiup affaa taava New Zealandimi atuariarnikuuvunga ukioq ataaseq. Taakani arsartorujuuvunga. Tassa nuanneqaaq. New Zealandermiut qanoq oqaluppat? Tassa Maoris, kisianni aamma tuluttut. Tuluttut taava ilinniarfigineruat? Ja. Tassa tuluttut oqallorippit? Ajunngilaq. Oqallorinnerinikuuvunga. Kisianni tassa ajunngilaq. Taava qanoq accentneqartarpit taamani oqaluttaa? Tassa kiwittut. Oqartarput. New Zealandermiut kiwit taasa. Ja. Kiwifrugt. Frugt. Ja. National food kiwigami. Timmiaq. Ja. Taanna eqqumiilaartoq. Kiwitut isikkuli ilaa. Ja, timmisinnaanngitsoq. Timmiaq. Timmiaq timmisinnaanngitsoq. Ja. Minngiaq. Illimmi Frederik, sumiinnikuuit ilinniarnerup nalaani? Uanga Frederikshavnimiippunga. Folkeskoleminngaanniit toqqaannaq efterskolerninnga handelsskolerpunga. Eqqaamasaqarpianngilanga immaqa inuusunnermut. 16 ukioqarlunga aallartinnikuugama eqqaamasannik malillugu tassa ajorpalunngilaq. Puppaseruttornerput nalaani. Tassuuna. Kisianni Frederikshavnimi ukiut marluk handelsskoleriarlunga nipilersuutaarniarfimmi Aarhusimi praktikkerpunga. Taava tassanngaanniit Københavnimi nuunnikuuvunga. Ukiut arfineq-marlussuit Danmarkimiippunga. Aamma nikuilaartaratta pulaartuugut peqatigalugit. Christian, illit tassani AF-isserninni New Zealandimi Maorit taakku pissusaat, qanormaa taaviuk? Christians, ja, inuit sorsugialeraangamik immaqa Hakka. Hakkartarputit. Misilikkusunngiliuk? Hakkartarnikuuvunga. Massakkut qanoq ingerlava taanna? Tassa ukiut 15 samminikuuvugut. Misilikkusunngiliuk? Ha? Qaa, TV-kkoorpugut. Ilaasagut. Ilaasagut. Isimmi. Uanga. Tassa imaattoq tikeraartoqarnikuusi imaattoq Nanortalimmi. Uanga sumut atuarakku. Tassami ila misissuisaratta. Aa, ukkaak. Taava Cirkusi tikissimapput taava ilinniarsimavutit. Oh, nej. Jonglør. Yes. Tigummiaqarluni assigiinngitsut pingasut silaannakkortillugu ataatsikkut. Aap. Misiliitigit. Uanga qimaalerpunga. Ikuararti. Kak. Ka. Immaqa illit siulliulaariaruit ila. Ja. Sammissavarma taava. Aap, sammissavakkit. Taava. Akeraarivarma. Aap. Asuli. Qanoq piareersimassaanga? Aas immaqa erserpasinneruvoq uanga. Nå, nå. Torrannerissuuvoq. Yes. Imaaliinnassuunga tilluteqinaa. Ja. Yes. Ja, ja. Okay. Nissilannermiusut Maavit. Aap. Hakartarami. Assigiinngitsut arlariipput. Kisianni imaattoq una ilikkarnikuuara. Yes. Taringa fakaria! Kiarite! Kiamo! Hi! Ringa pakia! Umatiraha! Turifatia! Opewayake! Wawe pakahiakino! Hi! Kamate, kamate, kaora, kaora. Kamate, kamate, kaora, kaora. Tēnā te tangata puhuru, huru. Nāna i tiki mai fakawhiti te rā. A hupane, a kupane. Hupane, kupane, whiti te rā. Hi. Perfekt. Yes. Aua. Taava immaqa uanga nikorfariarama. Aap, taava illuani. Uanga taama sakkortutiginngilaq. Kisianni. Yay, perfekt. Kiatsippoq. Eqqaanngilaq. Hummatia kamanomianama. Immaqa akeq apaarnajoq. Nalunngitsiuk apalerama oqara imaalisimassagaluarpara. Taava aalajangerlutik. Eqqaamavammi. Eqqaamalaarpara. Kukkulaarpunga. Qanoq kiakkarnalaarsimarpasi? Assut ingerlaliuk. Naa kiageqaanga. Takuss. Bye. Uppariartorpunga. Taama tassa Christian New Zealandimiimmat immitsinnut sianerfigisaqattaartarnikuugatta. Telefoni akisugallarmat. Telefoni akisoorujussuulluni. Normeri suli eqqaamavara New Zealandimi. 00 964 63 770 764. Assa. Katannikuunngisaannarsiuk. Tassa inuit sianerusuppata. Hallo? Hallo, Christian. Frederik, una Christian. Taava, pigas, pigas. Nanook. Soorlu. Nuummukalerassi Nuuk tammaanikuugassiuk. Soorlu. Ja, Nanook. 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 Torrak aatsaat taanna tusarparput. Alava. Inuit isumaqartarnikuupput Nanortalimmiugatta taava Nuummi Nuukkat. Nanook. Kisianni taamaanngilaq. Soormiuna Nanook suna oqaatsimi allami arlaanni tunngaveqarpa? Tassa Nanook isumaqarama Nanook. Nanook. Nanuara. Nanook. Tassami. Ja. Nanook. Nanoq annersaaq, nukittunersaaq. Taava uanga ingammik uanga nannut uanga assut torraginermut. Taava suli takunngilanga, zoologisk havemi kisima. Neriuppunga ukioq manna takujumaarlunga. Una naatsunnguamik aamma eqqaalaarsinnaagaluarparput sumimi ilaanersi. Filmimi dokumentararsuarmi tassani ilaavusi. Qanoq ilillusi tassani ilaariasaarpisi? Tassa inuk Silis aperigamitut ilaarusunnerluta. Ingerlaannaq angerpugut. Sumik assut nuannarivarput. Taava Marluullusi atugassarsi erinaq una nutaajorpasippoq. Qiimassutissarput aajuna. Immaqa marluullusi appittuussi. Kristiaat Frederikillu. Takanna. Qujanaq. Qummutikuaruit qilammi takussava. Timmissat kiffaanngissusermajugaqanngitsoq. Isikkivigit qanorli nunarsuarmi ulaamma jaama. Tusaassavut tusaarusunneq ajorlugit. Imaanngilaq eqqumiitsumik ileqqorlussasugut. Sapinngilagut qiimassutissarput aajuna. Ernumassutissaqanngilaq maaniippugut. Eqeersimaarfigitit maannami tassami takussapput. Eqqissineq timimmut atorfissaqartippat. Paariuk nalunngilat kinguneqartussaammata. Ajunngilagut kinaassuserput qimaanavianngilaq. Isussutta tamatta tusaalluta nunarput eriaginnartuutigivarput. Takutilaartigut pissaanivut killiffeqarmata. Uummatippinik paamalittaralugu angunagaqarneq pinngortittara. Piginnaassuseqalarianngilaq qamuuna nukittungaarmat. Aap, Kristiaat aamma Frederik. Kisianni uanga siullermik imaattoq. Ilissarsioqqaartariaqarpunga ilissi marluullusi akeraasinnaanngilassi kisimiillunga. Taava isiginnaartut akornanninngaanniit aggertitsilaassaanga. Taava aana akissarsiassaaq. Piggappaat T-shirt. Illit una? Naa, uanga. Taavalu Cecilia Christiansen maangaqqagaluarpara. Pattaaniarsiuk. Ai. Tassa unamminissarput imatut aaqqissugaavoq. Aajuku takusinnaavasi titartaaffissagut. Sussaqarpoq oqaaseqatigiit aajuku imaattortassavagut. Taava normua taasassavarput isiginnaartut takusinnaaniassagamikku suna oqaaseqaat pineqarnersoq. Taava arlaata oqaaseqaat taanna atuarsinnarlugu titartassavaa. Taava Iliata, aap, Iliata, taama oqartarput. Iliata nassuiarniarsarissavaa, oqaatiginiarsarissavaa suna titartarneripput. Paasinarpa, uteqqissavara? Naamik, titartaallaqqippisi? Naa. Sorlikkut titartaassavit ilissinni? Naluara. Immaqa assiaq, uanga titartaallaqqippara. Paarlakaatissavit, arlaannik nussisoq, amussisoq taava titartaareraangat taava paarlaattassavat. Ajunngilaq. Taava soorunami pissuserissaarnissaq anguniarlugu ilissi 30 sekundit periarfissaraasi oqaatsimik tassunga eqquiniartitsinissannut. Yes. Takanna. Okay. Ingissuunga. Ja. Uanga ingiinnarpunga. Imaluunniit killormut. Inginniarit. Ittoornarunaqaaq nikorfaannarluni illialluni. Taava tigusiinnarpunga. Ja. Ja. Nummer 5. Qanorooq. Qanoq allaqqagami? Qaqugu aallartissaagut? 30 sekundit aallartippoq. Qaqqat. Qaqqat asiilasut. Qimmeq. Sunaana. Er det ikke New Zealand? Nanoq. Zebra. Siisisoq. Tuttu. Umimmak. 30 sekunder. Tupaqaaq. Taava, uanga. Sunaana. Taava illit eqqorniarsarissavat. Kisitsit nummer 4. Kinesereq. Atorfilka. Tassa. Go. Taava paarlaateriarussi. Tassa. Tigusiinnarpunga. Tigusiinnassaatit. Nummer 3. Ja. Periarluuna. Nangiinnassavat. Imaasiva. Ja, ja. Nusussinnaavara. Ja. Qaqanittu. Nå. Piareerpisi? Ja, 30 sekunder. Ja. Shit. Saamuk qaqqat. Sunaana. Inuk qaqqami. Arnaq, ilaqutariit. Qanortoq. Arnaq. Qimmeq aneerukka. Ja, qanortoq. Sunaanersunaagami. Sunaava? Arnaq manisisoq. Ah, okay. Yes. Ka, nalunarpalu. Nå, sooruna. Ja. Asikia. Aap. Normua kisiat. Nummer 1. Iviangeq. Nujai. Qanormaata ateqarpa imaattoq, aap. Skildpadde. Nej. Sunaava? Nanoq sinittoq. Nanoq sinittoq, okay. Aa, kakkaak. Taava ilissi. Aap, yes. Una akaraarlu. Aamma iluamik. Yes. Nummer 8. Yes. Angut. Sialuk. Aliasuttoq Ingeli. Masattoq. Ataata. Sussoruna. Paasing. Uanga paasivara. Sunaava? Tassa angut uffaartoq orlusoq. Taava uanga. Eqqarsaatiginngilaq. Nummer 7. Timmisartoq. En fly. Aqualan. Puffer. Okay. Nerisoq. Timmisartumi nerisoq. Ja. Qa. Pointinnalaarta. 5-0. Nå, iluamik. Ja, iluamik. Nummer 6. Nummer 6. At. Gå. At. Op. Shit. 10 sekundit ingerlareerput. Kom så. Okay. Sinimi saaneraartit. Åh, ja. Suna. Suna. Inuk. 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 Hippie. Hippie. Skipper Skræk. Nej, du er ikke. Nej, nej. Hister. Arnanaartusoq. Satan. Ai, ja. Sunaava. Marlulissan ernivoq. Yes. Torrak. Torrak. Ja. Tassa takusinnaasara naapertorlukikkut ajugaappat. Uagut. Uku. Se. Uagut. Yes, uagut ajugaavunga, pilluarta. Torrak. Taava. Ikiuinnini aajuna pissat. Kisianni suli naammassinngilagut. Ajorsartut pillagaasussaapput. Nulu, ingerlagut. Yes, ingerlagut. So, tassa pillagaasussaapput. Taava pillagaasussaapput takoriarsi. Oh my God. Oh. Immaqa naama ajunngilaq. Maaleriartigit. Yes. Taava, illit taneriarukkit. Yeah. Kiinaatigut uuminnga. Taava uanga uuminnga. Kak. Ima kaamma. Imatut, imatut. Okay. Yes. Isigisaarpila. Qujanarsuaq aana pinnattaassat. Qujanaq. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq ilissinnguit naak ajoraluaqisumik ajorsarassi. Qujan, qujanarsuaq. Qujan ilissilu. Yes. Aamma tulliani piggappaamik immiussilerutta pulaartorissavagut arnat marluk tamatumuuna tassalu Arnakkuluk Hugh Kleist aammalu Rod Montgomery Andersen. Taavalu tulliani piggappaat isiginnaaqqinniarisiuk ajunngitsunnguussasoq aamma ilissi qujanarsuaq maani tusarnaariarsimasusi. Takussuugut.